Hrơi Khua tal 10, ta mă hră hrơi tlâo tui ơi Matthêô črăn 5, mơ̆ng glông 17 truh pơ glông 19. Tơlơi klă pơhmư̆ tui ơi Matthêô pô mơyang čih. Anăm pơmĭn kâo rai pơđŭt tơlơi phiăn, ƀôdah ƀing pô ba hiăp Adai. Kâo ƀu rai pơđŭt ôh, ƀiă dah kâo rai pơgiŏng. Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, hlâo kơ rơngit lŏn rơgao hĭ, ha boh hră i, ƀôdah ha rơtuh ƀơi boh hră i, ƀu hmâo rơgao ôh mơ̆ng tơlơi phiăn, hlâo kơ djŏp mơta jing giŏng. Hơnŭn hlơi pô ƀrưh kơ ha sa mơta tơlơi phiăn anet neo hăng pơtô amăng ngă tui anŭn, pô anŭn jing anet hloh kơ abih bang amăng dêh čar pơtao Adai. Hlơi pô ngă tui hăng pơtô dơ̆ng, arăng amra pơpŭ brơi prŏng amăng dêh čar pơtao Adai. Bơni Yêsu Khua, bơni kơ abih bang. Sĭt yơh ơi hră Matthêô, ơi Matthêô čih mơ̆ng hrơi anai. Ñu laĭ glaĭ kơ tơlơi phiăn đưm leo prin tha ơi yă ƀing ta mơ̆ng đưm. Tơlơi phiăn ta ngă sang, ngă pưk, ngă đang, ngă hma, ngă kông krah, đĭ dŏ sang, pơdŏ ung mô̆. Tơlơi phiăn ta mơ̆ng đưm leo, ta ƀu hmâo lui ôh. Tơm đưm leo anŭn ta iâu laĭ anŭn hmâo hơčô iâu laĭ. Pô ngă kŏ ƀut, kŏ khua, kŏ kual, kŏ ƀut, đưm leo, ƀing tha ngă gong ƀôn. Anŭn yơh, iâu laĭ kơ ta leo. Tơm tơlơi phiăn đưm leo, truh ta anai, ñu ƀu tui lui ôh, lui ôh. Yêsu Khua laĭ mơ̆n, tơlơi phiăn gih, ñu ƀu tui lui ôh, djŏp tơlơi phiăn mơ̆ng đưm leo, đưm đă ră hlâo. Ta anai ăt pioh tui anŭn mơ̆n. Tơm tơlơi črăn iâu laĭ hrơi anai, Ama Adai pơgiŏng brơi, pơgiŏng hĭ mơ̆ ñu pơgiŏng. Ñu pơgiŏng ví dụ như ta laĭ, pơhmutu ta đĭ dŏ sang, ñu hmâo črăn tŭ đĭ dŏ sang mơ̆n, hmâo tơlơi adoh đĭ dŏ sang mơ̆n, tơlơi pơư pơang kơ Khua Adai, tơm ta pha ră kơ hơčô, ta hmâo iâu laĭ hơčô đưm leo ôh, mă ta iâu laĭ tơm ƀing khul ƀut, mŭt hrŏm. Anŭn ta lăng ñu hling hlang biă, hmâo tơlơi kơtrưh mơang Khua Yang Adai. Yua kơ ta iâu laĭ hrŏm, abih ƀing ta mơ̆n, abih ƀing ta adoh hơơč bơni mơ̆n, kơkơ̆t ta ngă bruă ling kơ hmâo khul ƀut nao hrŏm. Anŭn yơh tơlơi ư ang prŏng hloh. Yua anŭn Yêsu Khua laĭ kâo amra rai ƀu lui ôh tơlơi phiăn gih, kâo amra rai pơgiŏng brơi đôč. Yua anŭn yơh adơi amai adơi ayŏng kâo laĭ, amăng tơlơi hơdip, amăng kơ khul ƀut khul ƀôn anai, kâo ƀuh yơh, tơlơi tơm brơi hrơi adih anŭn ƀing ơi tha, ƀing pô amĭ ama đưm leo ta ñu ngă kông krah, tơlơi phiăn ñu iâu laĭ pha ră. Ta tơlơi phiăn ta iâu laĭ pha ră mơ̆n ta anai. Ta iâu laĭ ha črăn Ama Adai, hiăp Ama Adai. Ta pơblang mă hiăp Ama Adai, abih khul ƀut ta hmư̆. Laih ta pơư pơang kơ ană ta ngă kông krah, thâo tơgơ̆t ta ngă tơlơi phiăn ta anŭn. Ñu hmâo kơtrưh mơang Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Iâu laĭ brơi kơ ta kơtrưh mơang Khua Yang Adai prŏng hloh kơ abih bang. Yua anŭn yơh, amăng glông 19 ñu laĭ, hơnŭn hlơi pơbrưh kơ sa čô mơta pơtăn, anet neo hăng pô ngă arăng tui anŭn, pô anŭn anet hloh kơ amăng dêh čar pơtao Adai. Yua anŭn yơh Ama Adai gơ̆t bruă mơi ngă, ling kơ hmâo Ih dŏ tŏng krah ƀing mơi, pơthâo brơi kơ mơi, kơtrưh mơang Ih pơtrŭn brơi kơ mơi, pơrơđah brơi kơ djŏp mă khul ƀut mơi, bruă đet prŏng rơmơng rơwang mă tơlơi phiăn mơi ƀu tui lui ôh mă khul ƀut mơi mŭt hrŏm tơm mơi. Bơni, bơni, bơni bang, bơni Khua Yang.